ពិចារណាកាយវេទនាចិត្តធัวនឹងឲ្យក្រៃលែងទៀតវិព្រោះព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងច្បាស់លាស់ហើយក៏លបត់ដែលជានិពិចារណាឃើញកាយក្នុងកាយពិចារណាឃើញនៅវេទនានឹងពិចារណាឃើញនៅចិត្តក្នុងចិត្តពិចារណាឃើញនៅធัวក្នុងធัวតាមសេចក្តីពិតនៅពៀនឈ្មោះថាកលបត់នោះបានសម្រេចហើយ ហើយពិចារណាឃើញសេចក្តីតាមសេចក្តីពិតដូចម្តេចឃើញថានោះមិនមែនជារបស់អញនោះមិនមែនជាអញនោះមិនមែនជាជាខ្លួនអញអាការដែលឃើញមិនមែនជារបស់អញនេះឯងរលត់នៅសេចក្តីប្រាថ្នាឯការរលត់នៅតណ្ហាហ្នឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាជាឈ្មោះនៃព្រះនិព្វានហ្នឹងយើងមើលមើលទៀតបើជារបស់អញនឹងសម្រេចនិព្វានហើយ បើពិចារណាឃើញថារូបនឹងជារបស់ខ្លួនសម្រាប់ព្រះនិព្វានអត់ទេបើពិចារណាឃើញថារូបនឹងមិនមែនជាខ្លួនមិនមែនជារបស់ខ្លួននិព្វានឈ្មោះថាកលបុត្រនោះបានសម្រេចហើយពីព្រោះនៅក្នុងពេលហ្នឹងវាត្រូវដាច់ចេញពីគ្នាហើយនឹងរូបនេះឯងជាធัวដែលមានការកើតប្រកតវានេះទៅវិញប្រកតកាលតាំងនៅហើយក៏រលត់ទៅវិញប្រកតហ្នឹងដែលព្រះដ៏មានពុភៈសួរព្រះអានន្ទនឹងទៀន นั่นដូច្នេះនេះការដែលមកកំណត់ដឹងយ៉ាងនេះក្នុងសម័យដែលយើងបានជួបព្រះអង្គហ្នឹងគឺអរិយមគ្គប្រកបដោយអង្គ8នេះឯងឈ្មោះថាជាការប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយធម៌ឬក៏ថាការចម្រើននៅសតបដ្ឋាន4ហ្នឹងឯងគឺឈ្មោះថាជាការប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយធម៌ហ្នឹងទៀតដោយអរកសាសនាហ្នឹងដែលបានមាននៅអនុសាសនី ទូមានព្រៀនបដៅរឿយរឿយហ្នឹងថាអ្នកទាំងឡាយត្រូវដឹងត្រូវធ្វើកុសលត្រូវប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយធម៌ទៀតហ្នឹងដូច្នេះគឺចាំពាក្យអរកសាសនាហ្នឹងឲ្យបានទៀតដើម្បីណាពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងគឺមិនមានសេចក្តីធ្វេសប្រហែសមិនមាននៅសេចក្តីប្រមាទហ្នឹងហើយសំបីតែការប្រព្រឹត្តនៅក្នុង កុសលកម្មបត្តដប់ហ្នឹងក៏ឈ្មោះថាជាការប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយធម៌ដែរនឹងដូចជានៅក្នុងសម័យមួយហ្នឹងព្រាហ្មណ៍បានចូលទៅថ្វាយបង្គំព្រះដ៏មានពុភៈព្រះអង្គគង់នៅនាវត្តចេតពុននឹងលុះក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអង្គរួចហើយបានអង្គុយនៅក្នុងទីដ៏សមគួរហើយបានក្រាបទូលសួរព្រះដ៏មានពុភៈថាបើពិតព្រះសមណៈ គោដំតើព្រះអង្គមានលទ្ធិដូចម្តេចមាននៅសេចក្តីប្រព្រឹត្តដូចម្តេចនឹងស្ដាប់សំណួរព្រាហ្មណ៍នឹងឲ្យបានទេណាព្រាហ្មណ៍នឹងចូលទៅថ្វាយបង្គំសួរព្រះអង្គនឹងថាតើព្រះសមណៈគោដំនឹងមានលទ្ធិដូចម្តេចមានសេចក្តីប្រព្រឹត្តដូចម្តេចបានព្រះដ៏មានពុភៈព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាមនាលព្រាហ្មណ៍តថាគតសម្ដែងថាអំពើដែលបុគ្គលគួរធ្វើក៏មានអំពើ ដែលបុគ្គលមិនគួរធ្វើក៏មានអំពើដែលបុគ្គលមិនគួរធ្វើក៏មាននឹងគឺលទ្ធិរបស់ព្រះអង្គទេណានឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាអំពើដែលបុគ្គលគួរធ្វើក៏មានអំពើដែលបុគ្គលមិនគួរធ្វើក៏មានបានព្រាហ្មណ៍ហ្នឹងក៏អត់យល់ទេក៏បានសូមឲ្យ ព្រះដ៏មានពុភៈនឹងទ្រង់សម្ដែងសេចក្តីនោះដោយពឹសស្ដាបបិទ្ធព្រះសមណគោដំតើអំពើដែលគួរធ្វើនោះដូចម្តេចអំពើដែលមិនគួរធ្វើនោះដូចម្តេចបានព្រះដ៏មានពុភៈព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាមនាលព្រាហ្មណ៍តថាគតពោលថាកាយទុច្ចរិតជាអំពើដែលមិនគួរធ្វើនឹងវិច័យទុច្ចរិត ជាអំពើដែលមិនគួរធ្វើមេណោទុច្ចរិតជាអំពើដែលមិនគួរធ្វើមនាលព្រាហ្មណ៍ណាតថាគតពោលថាកាយសុចរិតជាអំពើដែលគួរធ្វើវិច័យសុចរិតជាអំពើដែលគួរធ្វើមេណោសុចរិតជាអំពើដែលគួរធ្វើហ្នឹងពុទ្ធបរិស័ទស្ដាប់ ព្រាហ្មណ៍សួរព្រះអង្គអញ្ចឹងហើយព្រះដ៏មានពុភៈព្រះអង្គទ្រង់ឆ្លើយអំពើដែលមិនគួរធ្វើគឺកាយទុច្ចរិតវិច័យទុច្ចរិតមនោទុច្ចរិតហើយដូចម្តេចទៅដែលហៅថាកាយទុច្ចរិតកាយទុច្ចរិតហ្នឹងគឺមានសេចក្តីថាការប្រព្រឹត្តអាក្រក់តាមផ្លូវកាយណាមានការសម្លាប់សត្វ
cá lui trọp kê cá bộ bật khóc nông càm ní chmô thả cái tôi chờ đặt ní cư chi ổng bớ đái mình cứu thờ vệ cháy tôi chờ đặt cá này dê của họ cá sai cá này dê của họ cá bồ bịa nhuốc nhuống bồ bịa trực cú hai nắng cá bồ bịa rồi rế ẩn bởi giáo ní cư chi vệ cháy tôi chờ đặt đái lý đồng miên bộ phía bỏ ông trung tra xâm đài thái chi ổng bớ đái mình cứu thờ hãy nâng mẹ nô tôi chả đặt này anh cứ chỉ ông bơ đái mình cùa thuở cứ ạ à, phịt chìa ca rùm bây trong ban trọp rồi bỏ nẹ đợt tầy chìa bạp tệ ca kết đầm bây ở kê về ní hay nâng mê cha tật thế cứ ca dồn khó dồn thả tiên mình miên phò chìa đám này anh cứ chỉ ông bơ mình cùa thuở chúng nay ai ông bơ cùa thuở cứ trở lọc một bình máu cứ ca sổ chả đặt về chay sổ chả đặt hay nâng mẹ nô sổ chả đặt này anh đã biết đồng miên bởi phía bỏ ông trung tra xâm đại thá chỉ ông bớ đại cụ thờ nâng đối chứ này cá đại bố tổ bó đại sát dương bàn sát đập nơi xích cái đây này bởi thua đi đối chứ này hai dương tổ lọc dục mau bị cha ra nà nơi khăn ông bớ cầm đại dương bàn bởi bớt rõ ngay này vinh ta ở dương miên bàn bàn chạy nơi ông bớ nà đại cụ thờ nàng miên ban ban chạy nơi ông bơ ná đại mình cua thơ đại được tệ nàng môn nâng dân bộ bật nơi ông bơ tam phơi cai tam phơi bị cha tam phơi chất nâng á ta dân miên ban bị cha là na thả ông bơ ní mình cua thơ ông bơ ní cua thơ đại được tệ dân miên ban ban chạy đại được tệ nâng đại dân bị cha là na tao lọc một khuôn ai vẫn nhớ tên á đại dân từ bị cha là na ở ban cho bà lót nâng từ tam sẽ cái đây đã bỏ ông trung tra xong đây cho mùi priêm nâng dạy cài sổ chả rắt về chạy sổ chả rắt mà nô sổ chả rắt nâng ánh cứ chi ông bớ đại cụ thờ nâng chẳng cứ nơi trong chụp nói này ánh đại dừng miền nơi smart đầy miền nơi sạch tệ xăm về chơi nhẹ nâng ánh cứ rõ ông bớ đại bộ bớt từ tam phơi cái tam phơi về trá tam phơi chất nâng ánh cứ trâu bị cha rả nà ពីព្រោះព្រះធម៌ដែលព្រះដ៏មានពុភាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងឲ្យប្រៀបដូចជាកញ្ចក់នឹងដែលព្រះដ៏មានពុភាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សួរនៅព្រះរាហុលថាមនាលរាហុលតើកញ្ចក់គេមានដើម្បីអ្វីបានព្រះរាហុលតបនឹងព្រះដ៏មានពុភាថាបបិទ្ធព្រះអង្គដល់ចម្រើនកញ្ចក់មានសម្រាប់ឆ្លុះមុខមនាលរាហុលតថាគតសម្ដែងនៅធម៌ប្រៀបដូចជាកញ្ចក់នឹងអញ្ចឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅព្រះធម៌នឹងប្រៀបដូចជាកញ្ចក់ដើម្បីជាគ្រឿងប្រៀបធៀបដើម្បីជាគ្រឿងពិចារណាមុននឹងបុគ្គលនោះប្រព្រឹត្តនៅអំពើកម្មតាមផ្លូវកាយតាមផ្លូវវាចាតាមផ្លូវចិត្តគឺត្រូវមានធម៌ជាគ្រឿងពិចារណាត្រូវមានការពិចារណាមុនហើយទៅប្រព្រឹត្តនៅអំពើកម្មនោះតាមក្រោយថាតើអំពើកម្មនោះគួរធ្វើឬក៏មិនគួរធ្វើនឹងដូច្នេះគឺថាកាលដែលនឹងកាលដែលយើងមិនបានស្ដាប់នៅព្រះធម៌របស់ព្រះដ៏មានពុភៈនឹងទេគឺយើងមិនងាយបានដឹងនៅអំពើណាដែលមិនគួរធ្វើហើយនឹងអំពើណាដែលគួរធ្វើទេគឺមិនបានដឹងនៅថាណាជាអកុសលហើយណាជាកុសលទេដូច្នោះគឺយើងមិនបានបែងចែកនៅការប្រព្រឹត្តតាមផ្លូវកាយតាមផ្លូវវាចាតាមផ្លូវចិត្តនឹងឲ្យល្អទេទៀតអញ្ចឹងគឺពុទ្ធបរិស័ទដែលយើងបានស្ដាប់នៅពាក្យព្រានបដៅគឺអនុសាសន័យរបស់សាស្តាអរកសាស្តាហ្នឹងដែលរំលឹកដាស់តឿនទូមានព្រានបដៅមនុស្សក្នុងសម័យនោះឲ្យទៅកាន់ស្ថានសួគ៌ណាអ្នកទាំងឡាយត្រូវដឹងណាត្រូវធ្វើនៅកុសលត្រូវប្រព្រឹត្តនៅព្រហ្មចរិយធម៌អញ្ចឹងគឺសំខាន់ណាការដែលយើងយល់ដឹងនៅអំពើណាដែលយើងគួរប្រព្រឹត្តហើយនឹងអំពើណាដែលមិនគួរប្រព្រឹត្តតាមផ្លូវកាយតាមផ្លូវវាចាតាមផ្លូវចិត្តនេះឯងពីព្រោះនេះវាសុទ្ធតែប្រព្រឹត្តទៅជាកម្មទៀតពីព្រោះអ្វីដែលប្រព្រឹត្តតាមកាយតាមវាចាតាមផ្លូវចិត្តនេះគឺវាប្រព្រឹត្តទៅជាកាយកម្មវាចៃកម្មហើយនឹងមនោកម្មនឹងឯងនឹងកម្មនោះឯងគឺមានផលនឹងដែលពុទ្ធបរិស័ទយើងត្រូវដឹងណាមិនមែនថាអាការដែលយើងគិត
mà thay dương cực hay nâng tự tế tự ọt miên phòl thế. Sự cái đầy trẻ rì đại biểu bà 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 tư nâng khăn ông mà nô tu trả rắc nâng à bì chìa chìa bà tế rư có mì cha tự thế ca dùl khâu ấy nâng đại ca lăng trẻ rì tư nâng khăn ông chất nâng à sự cái đầy trẻ rì nâng cư miên phòl nâng mình nè mình nghe bàn dùl lên nâng bà sân dì dân bàn đăng nè à sự cái đầy trẻ rì đại bà bà tư tư không phơi chất vía cha đây này dễ tranh mau tam vía chay thuê nâng hay là ca bộc bật cam tam ca giật thuê nâng cứ chi ẩm pơ đại miền phò nâng ấy tiếng vía tam thuê ca vía cha chất nâng vía miền nơi tôi chở rắt hay sộ chở rắt hay tôi chở rắt ao phò chỉ tục sộ chở rắt ao phò chỉ sọc ở nước đại dương tự đằng cho bà hay bà sân đại dương đằng cho bà đừng nơi ông pơ cam đại tư miên phò lần chẳng à, nâng ông pơ lọ đại sát phơ hai rứa của ông pơ ạc rõ đại sát phơ hai nâng cư miên phò nâng đấy bà sân đại dương đăng thạ vì miên phò lần chẳng à, ta dương tư bộ phê tư nâng không ông pơ mùi nà nâng nâng ấy đại tư nâng không ông nâng ảnh nụ xa xin đây rồi bỏ ả ra cả xa xa đa nâng cư thả nịa tương lai tư phơ nơi cổ xôl nâng trời bộ bệnh bồn mà chạy ra dễ thua nâng đại dương chạp sẽ cái đây nâng bán đấy vì to đại dương chạy tiết ấy thôi cô xa nâng cái thôi dàng mệnh mà thà ả ra cả xa xa đa bạp thà ôi thôi cô xa nâng thôi dàng mệnh bột bò đi sạch đập thua nâng bó miên chung ngọt đấy nè nhóm gần đá nâng khơi nhờ cái lô sạch đập nhiệt nhôm sạch đập tới chạy tờ lư tới mình đấy bỏ chạp vô sẽ cái đây màu nè thì thôi cô xa nâng cô xa nâng tới nè chăm tờ kênh chớ chăm tờ thôi bôn thế nè khai vì ọt chạp sẽ cái đây thì nâng thế nâng đấy đọc bây giờ rõ ngay chìa bỏ cái đấy vì miên bơ đây bộ bơ đây tàm phơi cái tàm phơi vì trá tàm tàm phơi chật đấy trong cái mà chăm kênh chớ tờ bôn phì đó ngay luôn ai nơi bà màn chiêng bay rồi ngay tiệt đang phơi ấy nè rồi có tờ bôn bà màn đoan chăng thế bàn là hà sập đoan ấy chăng tờ cho mà bột bò để sát mà chăm tờ bôn bàn hà sập bôn đấy để bàn bột sờ rộp mờ đấy à đấy hả nè cho nó mà chăm miên bay rồi hà sập ram ngay nè rồi đây ấy bọn trai cho thấy miên bầm an riết đấy ấy nè để hộp bài nó ở bầm an mờ đó mày nè khăn ọt hộp bài nó có bọn đỏ chành đấy bọn ọt ruột thế nè prui ọt hộp bài nó có bọn đỏ chành nè ấy mà chăm bay rồi học sập ram ngay thưa bon từ bon bàn bầm an ngay bàn bon ấy sau vì năng tiết thưa ấy nè đại dương từ một kịch à nàng chẳng bán đi vì trâu pro cả đây để dân trâu thơ nơi cổ sàl kết lõ nì dây lõ thơ lõ nế để trâu miên pro cả đây để chia bà chạm ạ trung bà chạ để dễ thô tiền nàng đó tập bê dân bán chạy nhắn cứ ôi cho ba món ổng pơ đây mình cua thơ hay nâng ổng pơ đây cua thơ nế chia lạc thi rồi bó bê xa mạng cổ đồng lạc thi rồi bó bê đồng miên bộ phía để priêm nâng chô tự xua lạc thi bó ổng nè nó không sao mai đám mình nè lồm tới xua thế là priêm nâng tới xua bê xa mạng cổ đồng miên lạc thi đôi mà đây hay sầm đai nơi sẽ cái đây bập bết đôi mà đại ban võ sầm đai và nâng từ tha cốt sầm đai nơi ông pơ mình cua thớ hay nâng ông pơ cua thớ ấy priem nâng sắp bập bết nâng ọt dồi thì anh xô mọi võ trái ban võ sầm đai cai tôi chờ rất về chay tôi chờ rất mình nô tôi chờ rất chi ông pơ mình cua thớ hay đấy ban võ bậc ca cai tôi chờ rất về chay tôi chờ rất mình nô tôi chờ rất tha chi ông pơ mình cua thớ nếu chỗ này khăn ông bọn cừu thầm mẹ xa rào ở rạch tân điên màu cứ bạp mẹ nói tiền á cứ chỉ ác cố sòl cai tôi chả rách chỉ ác cố sòl vệ chay tôi chả rách chỉ ác cố sòl mẹ nô tôi chả rách chỉ ác cố sòl chỉ bạp cứ mình trời thơ sắp bè ba ba xa ác cá ác cá rần năng bạp tương lai nâng cứ mình trời thơ thấy à ác cá bộ bật tam phơi cai tam phơi vệ cha tam phơi chất nế vì miên xâm rạp dương rõ ngay à bột bò để sạt rồi ngay miền miền ca bột bớt nơi ông pơ cam tam phơi cay đấy miền đấy miền cho à ca này dây tam vía cha máu miền đó miền thấy miền đại bay chạy giọt ta dương tươi này dây ở vây mình này dây ở vây à, tam phơi vía cha này miền bay chạy giọt môn nung này dây miền bay chạy nơi ông pơ tam phơi vía cha cua thơ mình cua thơ cái lại nước miền bay chạy giọt nè nè
đôi chân đầm bài chẳng có mà thả vì miền sấu vì miền cỏ thầy bột bò để sát ông mà thằng cò bẹ cả đá sấu bẹ cả đá vô tờ đam thằng ngó rứa tờ rực chảnh tờ bài chai chứ vì tờ sấu tờ xế cò tờ xế bàn vô cò tờ đầm bài men thấy sấu bẹ cả đá cò bẹ cả đá thấy đã đam tờ là mòn tờ thằng bò để phục mình cờ để giang na ông pơ cam dưỡng đồ khnì tam pơ cái cứ tờ bài chai thà ông pơ cam tam pơ cái na đây mình cua thờ sầm lạp sát lui trọp kế bờ bờ khó khăn cam ní chi ông pơ mình cua thờ vía cha ca sầm lạp mình can vô trọp kế mình bờ bờ khó khăn cam ní chi ông pơ cua cua thờ chẳng tam pơ cái cứ tờ bài chai chẳng ấy tam pơ vía cha có tờ bài chai đấy nên đôi chân phơi đồng nào tam phơi thua là chẳng chi này là phơi nước tây ban chay cái này sâm mà chấm hiến chuyển mà chấm hiền này ngay giang ná này việc chay tôi chờ rất cứ à ca này dây cổ họ ca này dây nhung nhung sô siết ca pol pịa trực cuốc ca pol pịa rồi đi ăn bảy giáo chi ông pơ đại mình cua thở thấy dân rò thái lang mà pịa musa nắng rứa còn giang bạch phơi dân rứa còn nhung nhung nắng rứa còn pol pịa trực cuốc nè, rứa có bồi bịa rồi đi ở bờ giàu, bá sinh địa dân bộ bớt máu, nơi khnông ngạc hang mu sa chỉ đau nắng à nắng cứ dân trôi thưa nơi khnông ẩm bớt đại mình cua thưa hay, đôi chân này hay, ban cột bò để sạt dân cứ từ cho bà lo ha, là mọt nắng sầm khán nè, là bớt tới chỉ cắm á, là mọt nắng ở cột bò để sạt đằng thả bồn bạp đằng mọt luôn ai nằng đây. Nè chẳng vì bà sân thì dân ọt miên sẽ tệ xăm bởi trên nhẹ tế ta dân cục cồn mọt dân bà nọt nè xong khăn là mọt nâng nâng cục cồn nẹ đọt tây mình bán ọt ấy tế ọt bạp tế tại cục cồn vì cha rồi bọc luôn mình bán rương là ưa nè xong xóm nơi á cổ sờ vì chạy tôi chờ đặt này dưới của họ này dưới bia nhú nhuồng bố bia trực cuốn này dưới bia rồi rí ớt bởi giàu cho nên cứ xong xóm cầm nâng hay tam phơi chất cả đôi khi này cướp cuồng chặt nắng tờ bài chạy nơi ông pơ tam phơi chất chỉ ông pơ đây mình cua thớ nắng nâng cua thớ nhận tờ chẳng bán cột bò để sạt nắng đằng khuôn ai những tiền đằng thả khuôn ai nâng ấy cứ việc chạy phơi ạ sạp bò rò cái tôi chờ rất về chạy tôi chờ rất mà nô tôi chờ rất nấy bỏng trung tra sầm đai thái chỉ phơi rồi bỏ ạ sạp bò rò ạ sạp bò rò tài tài sai phơi nốt chấm nai sạp bò rò mình sai nữ cái tôi chờ đợt về chay tôi chờ đợt mano tôi chờ đợt tề đôi chân nó cột bò để sát rò ngay sai phơi mùi nè tam phơi cái tam phơi về chá tám tam phơi chật chờ rơi yộc phơi mùi nè nè thấy việc đại bật ti anh tự phơi ạ sập bò rò đấy việc ti anh tự mền ọt nữa nè việc ti anh tự chẳng việc tự đằng đằng thả cà na đài sự hiệp này ác của sa lá nơi khang khnông á, bột bò để sạt đằng thà nơi khang khnông khuôn ai nắng á, miền pua thua chỉ kêu sau mong bật tiền tới khó đấy, đằng đấy nơi khang khnông khuôn ai đằng thà miền này, nơi khang khnông khuôn ai này đằng miền pua thua sau mong hai tay để kết thua ở vậy để khó đằng ọt, nè đôi chi lô phe sẽ cái đây bật na đôi chi tô sạ sẽ cái đây khang crowd đôi chìa mô hạ sẽ cái đây vùng ven nè rứa cái đôi chìa isa đây cho nên ai mặt trời dễ sẽ cái đây cầm nắng nắng à nè rứa cái đôi chìa miền nè nắng ca lược đồng ca ngay nắng à nơi khăn nóng nắng miền ọt hay bùa thua nắng tiền tới thua khó rứa cái thua trời nè thua khó hay dân đăng tha à nơi khăn nóng nắng á miền thăm mà chết đã sầm rạp tiền dân ngồi thua khó dân đăng ọt nè rứa có à bề thôi khó nó cực thật luôn nè nấy cứ chia rương mối đại lùm ba tròn cài tiền pro cà na đại bị cha ra na khơi đặt luôn nè thôi hãy chơi chơi nâng nâng ảnh tiền ở tập lập mà bình tề nè tao đại khơi thả nâng với chia thăm mà chia đại chia ba đại Việt Nam ơi thôi nơi sẽ cái đây con cuốn khó tam phơi cái tam phơi bị cha tam phơi chật nè đôi chỉ pịa từ cua hay ấy nắng bột bò để sạt đại nhẹ khuôn này bột bò để sạt dân đòi trả nhẹ cá cho trận dây pịa từ cua đây thì nó được trận đòn ấy nấu pe đây này dây tấp nhẹ khuôn nọ nè nhẹ khuôn đôi chỉ ông mà thả
dương bao bò rượt dồn tới sao tập lệch khốn trôi tới khang chuyền ghế nữa thầy bền nắng nhẹ khốn đấy thầy bớt xanh thì mình nhẹ khốn đấy chạy tập từ từ tới chùa kề ọt chùa kề nấy à ca đại dương của bật cam tam phơi cay tam phơi vi cha tam phơi chất nữa ca đại vi bật tiên máu vi miên tham mà chiết kỳ lấy chỉ kêu sai món nó vi tiên mà oi của bật cay tôi chờ đất về chay tôi chờ đất mà nô tôi chờ đất bộ cua nắng trời nhẹ đằng thạt mà anh làng căn phơi khâu hơi nương bịa từ cua bao bao ca chơi nhăng nhăng ấy chân tới nữa nương à chẳng biết tới đằng cái lại nắng đằng thảo mà anh cũng bung tài thưa nửa cắm đại bạc cọp từ đó sẽ cái đấy sáu sáu mỏng miên phò chỉ tục nương đại bịa đầm miên bộ phía bọn trung tra sầm đai thái chi ông pơ đại mình cua thưa hãy vơ từ lóc một cánh cai sội chở đất về chơi sội chở đất mình nấu sội chở đất và phần nắng cột bò để sạch chạy ọt cầm toàn để dây bị ca trả đằng bên này pin nên dây bị ca bán trái nơi ông bơ cắm đây bộ bớt tam phơi cái tam phơi việt trá tám tam phơi chật và phân nắng trái mòm toàm ọt nè mòm toàm rừng tăng mừng mặt chọp chuôn rửa ọt rửa con nơi nơi tuần tuần đời thế nè nắng với trời bùng rừng luôn ai nhé trời mọt chặt luôn ai nhá ai tiền cái này chân nhom cái đá còn tại chập vô sự cái đây này bờ thô bọn kêu và rát tân này này à là cả nụ xa sân này nằng đại sầm đại thô ở chá à là cả nụ xa sân này nằng chia xa xa sầm đại thô sao vạ pa để bắt ba nằng cứ thả từ căn sơ than xua từ căn prum nằng chờ ăn sầm bao tiền rọp cao đó nàng ấy nè na chê tai điel à ra cả nụ sa sơn ấy nắng thẹn nở ruộng tiền chê sát sa đà nắng nắng nhom cả na con tại chập chùm nói pi thả nè từng lái trời đăng trời phơi nơi cổ sót trời bộc bứt prum mà chả để dễ thua tiền nàng chẳng cứ cổ sót là thua để dễ phơi nắng miền miền tại ca một chơi mà cho rùm bon tay mà giang thế cứ à ca bộc bứt chỉ pro cả đấy tam phơi cái tam phơi việt cha tam phơi chật nít miền ông pơ đây mình cua thua hơi miền ông pơ đây để cua thua nắng cứ thả dương trời chạy đăng từng óc nia trời mặt chặt được nông chỉ vất pro cả đây rồi bóc luôn ai nữa nằng pro sân ba mình chẳng tế dương pro cắt chỉ là can phứ rồi bỏ ạ sập bỏ rót đây chỉ ẩm pớ mình cua thuở cai tôi chờ đất và chạy tôi chờ đất mình nổ tôi chờ đất rồi hãy tôi chờ đất từng óc nắng cứ miên paul chỉ tục ao paul mình chỉ ti prát ná nằng ao nơi paul mình ngán bị xả nà nắng cứ paul rồi bỏ tôi chờ đất tiền nà đôi rừng cừu xa muôi nắng cứ miền xà mấy phe gì nắng tiền phe gì nắng cứ chỉ niệm mình miền sạch thì hay xà mấy nắng còn miền sạch thì nắng hay bàn tụng nục bầm rong thì khổ son chẳng tới hay đào tập phe gì nắng ọt miền sạch thì bề đại xoa mây nâng phơ tiến chê và đây nâng nâng đòi pia à cọ bò để phục một để mua ấy ấy tới bà rô lô rồi bò này ai nhá hay là bề khơi xoa mây nâng bậc kênh nơi chơi vò đó bị khổ sống rồi thà bà rô lô rồi bò này ai nhá ôi chơi vò nâng khai tới chìa tiền đại để chạy cả hôm chẳng tới rồi mà họ chỉ vật tầng ọc này chẳng tới và đây nâng cứ ban tất cả chỉ rút cái tê và đà tiền nàng ấy bà pê phe đại gì nàng ca tới chỉ prai mũi nơi các bài rục cái tê và đà nàng ấy tiền nàng bà đây nàng khơi phe đại gì nàng pê đại học nơi à hà tập ấy à hà nàng có khai tới chỉ lên bộ nàng ấy tập tới khai tới chỉ một bò để phô gọt bàn tiền nàng ấy sầm bột liền đọc tới khai tới chỉ phơn chân tới chân đo nơi gì cả đây túc lùm ba thầy màu prap ở đây nâng ao ở đây nâng chui luôn anh phong nâng ở đây nâng ban là robot tâm nâng ao mấy có một ai ao phe để gì nâng bàn ngày mỗi miền bị khâu thuê đồng nai châu từ căn prey nâng chẳng tới có rục cái tê và đá khơi bị khâu châu màu tới có chiếc thả tiền nâng bàn cả là khuôn màu chi miền nộp nâng tới có niềm môn bị khâu nâng ao châu một căn à và sự than tì vì miên rồi bọc luôn chẳng tới nâng hay có ban tụm nút bầm rong đòi ban là ba đã hà chỉ tập nâng tới ấy ban
vì khâu nâng lục khơi niềng prai nâng mau thì prai nâng mau su chẳng tới hai đấy ban chỉ niềng nâng cứ thả miền cứ thả ru bỏ cọ cọ cài pe chẳng hay scom scan hay chẳng tới có prap thả niềng nâng bị đám chỉ phe gì rồi bọc nhom tiền nâng chẳng tới có rục cái tê và đá nâng xôm ao bị khâu nâng chui phong thả ta thuê dạng ná đầm bay ao phe gì rồi bọc nhom nâng cứ ban ruột pot pi gì cái đấy tục nâng ban bị khổ nâng có prap thả cao bờ nẹt thoái tiên chùm phu presama sampot nâng rứa có thoái tiên chùm phu chùm nôm sóng rứa có thoái tiên chùm phu bị khổ xông bay tay mùi ru rùi cháy nẹ ủ tư tiệ khai ná tiên đo niêng tới niêng nâng ban rùi bì xì cái đầy tục nâng chân tới có rục cơ tê và đa nâng ban nè ban thay nè ban là ban thay nè sủng bột chấm bùa bị khâu ăn năng ảnh tiền năng hái cổ tứ bon ói phe để gì tận tâm khi năng cao tứ phe để gì năng cổ ban bạc cọt màu rùa riêng lo sát miền sủng phò sủng bol chiết tập trường ở làng ca năng bật đập chiết tập miền này thả phật pi cùng nà ớt prai cùng nà đà ba yểu phum năng tới cổ ban chiết tê bạc só đòi cá ạ nụ mô tận ní bon đại xoa mây năng ban ở tứ ói năng ảnh có rùa mồ rùa nơi chấm bùi năng bật đầy.